jando kami kok barangnya di lo pulo lo mana di jando kami kok barangnya di lo pulo di malam Allah pekatan laguran beto sawana beto kawan ambala jangan ada dong jale jale biar ada mai pandangan kok nyampa lagi nan jadi mungkin kapok ka turunan kok nyampa lagi nan jadi mungkin kapok ka turunan pangko kali babat tapi barang kita sangat takian oh bajo de jadi ambil kasado pencarian bajo de jadi ambil sajo di pencarian jangan ada di jale jale dede bangatu sabananyo lain namu hari mai jadi tolong campakkan bini naga amon lain namu hari mai jadi tolong caraikan bini naga amon kepala katajian ada orang dari Salidong tidak mungkin dari dibacarai pokoknya namu pasangan duo tidak mungkin awan bacarai pokoknya namu pasangan duo nana muda dana abang lampu dede bangatu sabanayo lain namu lagi pasang duo asa pembalian samorato Ajije lain namu lagi pasang duo asa pembalian samorato Madendang itu dari Tanjo Kucupo menjalan siang Kulina bulan di pasangan duo Dia indah bawa dia pulang Kulina bulan di pasangan duo Dia indah bawa dia pulang kira-kira kalau nani tua dia gaduh anca dia gaduh berkali sarua dia nak kamang gaduh anca dia gaduh berkali sarua taman lagi juga tak didayung dan tau bari yang tak sajoyong jika digaduh bakai saruang lai kodak laki urang sajoyong kok digaduh na bakai saruang lai barang toko sajoyong Keparele ikan buangan pandang saru goelo ada itu di sudah carai mungkin lagi lai sadodo ada itu di sudah carai mungkin mana mereka sadodo juga lakukan kembali kita pandai kenapa dia lagi taruh gaduh jika udah iyo carai dan lagi tipu marah anda pulang jika udah yo sudah carai ranca dia juga roba kita untuk kunci lain akan kafe anak orang lah dari luar ada
Koniye awak lai bajati Bacakan semua baca wetangan Koniye itu lai bajati Dudakan semua baca wetangan Menjalani perlambatan di bangkit turun sungai jalan Rumah-rumah